вай. Делахь, Эла, дуьненан гатталла шена дуьнен тӀехь аьтту ца хуьлу шен аьлла, Турпал-Ӏаьрбийчохь жима стаг веача, Элас дагардира боху цуьнга. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀа ма ца вуьжу хьо, элира боху. Ца вуьжу, Далла Ӏибадат до ша, элира боху. Хьайна баккхийна хьалхавуьйлуш лерам боцуш, гӀиллакх доцуш маца хьо вац ша тӀаьххьара дагардина, хьайн ден нанна доӀа деш ву аьлла хаьттира боху Турпал-Ӏаьрбис. ТӀаккха цу меттехь жима стаг: «Йо, Раббана, ма дукха хан ю ша шен ден нанна доӀа дала», — элира боху. ТӀаккха цу меттехь Турпал-Ӏаьрбис элира боху: «فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано олуш хезира хьуна шена боху Ӏела. Делан Элчано олура хьуна, шен дений, нанний доӀа дар дитина хилла волу доьзалхочун Дала витаза гаттийра олура хьуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жима замангахь, хьалаца, везан Дела, сан таханенах къинхетам бехьа, гечдехьа алий, хьайн да-нана АллахӀе дехьа аьлла Турпал-Ӏаьрбис. Дела реза хуьлда.